Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan spi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Che junjepin pen kechok ni throk kechok arni SP, Magistrate, ARO atum kepaledam. Ingdeng 13 Sot Riso Arong Foundation Day talon ponji aphan sikdang ponbomlo. Dudu Colony along raki ahormu pen inut abangphu Khatkhati raikom sekeri deng kachingnang. HPCF atum pen pherangke amei kangni pon. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Karbi Anglong adui ahoi pen chenglok PG Revision lapen Karbi Anglong along sonsiri kesung keboi aphuthak semi pajok pon nangji pu pen ajok pensi West Karbi Anglong Kheroni Philangpi along choche junjepin pen kachesong asai dengponlo. Labangso choche junjepin pen kachesong kedamtang Mathijong niphai 12 arni an abangke ni throk nangchok anlo. Ni kechok chok arni an abangke komane kachesong abangphu bangphi atum abangke aphu korting apok kachokor pen chenglok kaprek prek keso kepangji atum ta dolo. Keso kepangji atum aphan semi sai jokje Kheroni Model Hospital along ansi ponthu nangkoklo. Lapu-an choche junjepin pen ni throk kechok keso varhui aphi semi lapu-an Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kethe ading atum lapen State Gov atum kangpidam pen kachingki tham avepinlang. Bonsitame ni throk kechok arni an abangke lapu-an ARO, SP, Magistrate atum adim klong an paledamsi kangpidam pen chingki chethan ajai mek pedoponlo. Che junjepin pen kachesong mate hunger strike kachesong abangphu bangphi atum pen semi lapu-an State Gov lapen Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kethe ading atum humidamde lapen chingki chethan damde tiki labangso kachesong abang ingtonte. Apran muile damdet semi labangso kachesong abang ingtonte pusi kachesong abangphu bangphi atum pen sodak pen pachinipon. Minister kedo thu, so ningkan lo, February chiklo. Notice serve sitame bangso atum Sanjoy Chauhan pu. Latum along with 242 members latum case pechok. Lasi laso aputhak non aphan abangke Aju গোটেইখিনি কথা মই প্ৰথম দিনাখনো আহিছোঁ যে প্ৰথম আপোনালোকৰ hunger strike start হৈছিলে। ইয়াত কিছুমান যোনখিনি ইছ্যু আছিলে মোক তেতিয়া জনাইছিলে কথাখিনি। ত' ইয়াত যোনখিনি ৰেলিভেণ্ট অথৰিটি হয়, ধৰক, এতিয়া ছাবজেক্ট মেটাৰবোৰ বেছিভাগ ইয়াত কাউন্সিলৰ আণ্ডাৰতে হয় ডিপাৰ্টমেণ্টবোৰ। ত' সেইকাৰণে আমাৰ যোনটো ৰোল হয় সেইটো হয়তো অকণমান লিমিটেড হয় কাৰণে এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনৰ ফালৰ পৰা, কিন্তু আমি যিমানখিনি পাৰিছোঁ আমি আপোনালোকৰ মেটাৰখিনি বা ইছ্যুখিনি আমাৰ হায়াৰ অথৰিটিৰ লগত ডিছকাছ কৰি পেলাই, ত' আমাৰ যোন কাউন্সিল অথৰিটি আছে বা ডিষ্ট্ৰিক্ট অথৰিটি আছে, আমি তেওঁলোকৰ লগত এইটো ট্ৰাই কৰিম যাতে ইয়াৰ কিবা এটা চলিউশ্যন ওলাব পাৰি। আৰু সেইকাৰণে আমি সদায় মানে যিমানখিনি পাৰি সহায় সহযোগিতা আগবঢ়াব চেষ্টা কৰিছোঁ। আৰু আমিও বিচাৰোঁ যে ধৰক, এই বস্তুটো পিচফুলি যাতে হেৰি হয়, যাতে কোনো পাব্লিকৰো কষ্ট নহয়, আৰু প্লাছ মানে যোনখিনি day to day routine activity হয় সেইখিনিও যাতে একো কষ্ট নোহোৱাকৈ ভালকৈ মানে আগুৱাই লৈ যাব পাৰি। Thank you. No eviction, no rest. Laso aputhak nelitum Bongkar Circle, neli ARO, as a representative from council si nelitum aphan non hajong ke nang pu DC sir pen ta nang call-iklo, je nanglitum council ahin pen ta vangnon pu aputhak si nelitum nang call-iklo, along with my staff, Revenue Board and Settlement. Lasi eviction donang pu ahut ahormu abangke nanglitum kemang ke keheno kalilo. Council jongjong ban neli jongjong pusitame majok sitame Karbi do-an ke laso kemang ke do-ikkoklo. Aphrang jong history lang amang 1963 aningkan ta eviction lo pu, laso order ta do, nelitum along ke eviction, aphrang eviction tanglo. Ako non in future abangke non eviction longlelang aputhak abangke adi step abangke deng-ikbomlo, aphrang keche kebe non nangbat-ikbomlo. Laso aputhak nelitum aphan council pen status nanghanglo je ko-ansi encroachment kedo ma dak PGR alongle along. Lasi la status aputhak an ta neli along dak written message dolo, mo nanglitum aphan sitame nang share-ik kangpo. All total encroachment ke 3000 something bighas out of 11,000. Nanglitum jon demand nang place dun-ik sitame in written nanglitum nangpidun-iknon, neli athak pale-ikpo laso lo ke. Kardom. Thihek pen masapso pusitame non labangso eviction status aputhak ARO kehai ilitum aphan thanponlo. Si alangli kethan abang la non an si jutkok alam phechotlo he. Muthe dak hini kethom alam ilitum mathadun me. Isi abangke la PGR, VGR eviction nangji pu abangke lake High Court alam kali, lake Supreme Court order 2011. Lapen lake Karbi Anglong ba Assam pu aphan kali, all India state 28 along kedo PGR, VGR illegal encroachers aphan evict nangji puke Supreme Court pen order pi-etlo, isi ilitum chini. Hini ilitum chinine abangke, to komane ladak PGR along kedo amuluk atum hadak High Court abang case pidamdetlo pusita, latum kipi a case against Autonomous Council atum pilo hadak lamthe kapaledun, hala abang ilitum chinine. Sita non abangke pini an ilitum pima kachini, Autonomous Council pen abang lason ansi ningje chot, je lake sub judice, sub judice aphansi nangbikok chot. Council a response abang kosonlo? বস্তুটো এইখিনিতো আমি শুনি আছো যে এইটো sub judice. Magistrate atum kevang abangke, alanglitum abang pu abangke, alangtum ke ladak alamlo, alanglitum abangke council aphan pressure pipo pusi puchotlo. Council aphan pressure pichotpo pusi puchotlo, si council abang pressure pipo, birta nangpale pipo pu alamsi alangli ma pulo. Lapen anunthu abangke, nelitum dak klardak alam punlo, nelitum aphan jail nangkethap thot chotle kejok van kali. Nelitum aphan jail nangkethap thot le solution kali. Nelitum aphan jongsi pini jail nangpo athe nelitum ke thangnat illegal claim ke legal si claim. Lapuson adim si itum abang rilo, ingsamjin adim. Lapuson alongsi lilo, dak thangta kasiksak avepin adim si lasi. Isi aron ri pen ke nelitum ke hunger strike amen pen ke mentu ne jail ke thap un-e. Hala ke badu ra chinilo. Jongsi komane pressure pen, konane athak pressure pen jongsi ephan jongsi jail nangpon bor-idet, klem bor-idet punte hala le solution kali, hadak jail arlo ta hadak masi hunger strike dopo itum ke. Malo haso ta dai chen ko ke. Lasi hala le solution kali pura pudun daklo, lapen circle office aphan vanglo. Circle office aphan abang alangtum abang PGR alam sang than chot. PGR alam le kachesong kali ke nelitum ke. Nelitum ke PGR alam ta ladak dolo. Ta angkangpi Karbi Anglong along kesung an alam si dak kachethan, itum ke kachethan, kachingki kachingvai pen laso abang klem nang pusi pu ke lasi alanglitum aphan pudun vetlo lapen dak ke circle office atum le dak ajakong kali, kedo kali. Ilitum aphan pu abangke, we seek clear answer from the authority. Hala circle office atum ke abang latum ke implementing, latum ke isi agency chot. Atoi ani pen kit keklem kedun atum chot. Main a authority pu lake council kachari atum, lasi rat atum akar-i, rat atum kemang la bangphli pho la hunger strike kedo ke lake joike kali. Epran chethong rut pen, niphli nipho nithrok an pini pleng-etlo an chuchu ke hala kachelem kelamso kali. Mo kedamtang phurkimo ta chundet ta chundetlo, chunche ta phurkimo stop lapen haidet ta haidetlo, kehaihe kerem ne Karbi atum kerem pame pu laso kachesong pensi. Apotsi, Karbi Anglong arat do-an aphan tame, lapen council kachari atum aphan me, rat atum abangsi kar-ilo, rat atum pen alam thelo labangke, CEM si amethang si rong asar. Rat pen, recho pen, habe pinpo pen, dak Karbi Anglong along songjapo songjapi do-an atum pensi daksi chingki phrongsi itum chingvai nangpo. Kopilo keklempo, klemji ma klemkle, klemkle pulote chethan dak nangpo, klemji pune mentu pensi klemji, halaso abang chethan dak nang, hala bak te, neli ke bang jok tali, neli abangke ame kepaprang, dak nelitum abangke atum ke ame kepaprang lapen nelitum ke, nelitum kangchir kalang-it pen amek prangji mane pu kabor-it atum chot, halaso pen kopima apor nangji ke rat aphansi hodai kok nelitum ke. Kedamtang 2012 aningkan ahut SGB Anand Terang asot recho arong amekar Kihai Terang pen chepatirpi ponsi Bokajan adung het along sot recho arong kachokim pon aningkanvang sitame labangso arong chokim pon arani talon pon bom bang bom ason thakthaksi penang ingdeng 13 kechok arni sitame alir alon pen talon ponji aphan labangso chesik sedang aphan 70 an bagi sikdang tang-etlo. Penang labangso asengkan ingdeng 13 ketalon mesen pen talon ponji aphan Tirikam amaiphu Desoi Teron, konchunbang Projen Terang atum pen patirpi ponsi Matijong niphai 13 arni abangke ingdeng 13 Foundation Day arni ketalon ponji aphan sikdang pon bomlo. Bangso sot recho arong Foundation Day arni ketalon ponji aphan manpeng alohi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen ke Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin pen chenglok penang an manpeng athin ta chetongdunji puta alanglitum pen pachini pon. Bangso sot recho mahang kethek arni ketalon ponji along sitame Tirikam amei atum tebok terai atum aphan sitame vangra hirjume kepidunji aphan alanglitum pen chiningri pedopon. Bokajan pen Rajiv Son Rongpi, Karbi Longri Abirta. Aphrangsi pini dak apherangke abitung atum aphan chetong theklo choparlo. Nelitum kachesik chedang lahelo penap ke 13 December lo lapen ladak rong labangso keseng pon sitame ningkan 13, 13 Foundation Day labang sitame kechok ponpo labangso sot recho arong ke. Lasi laso aphan kachesik chedang pini an abang nelitum 99% abang nelitum sai tangponlo. Lapen nelitum laso kachesik kachedang along isi nelitum pini message pipon ingtung, nelitum dak Sot Recho arat kadokave nelitum chingrumpet pen dak mesen pen pining laso 13 angdeng labangso Sot Recho arong mahang kethek katalon pen aphan nelitum chesik chedangponlo. Lasi laso along sitame nelitum kachoparjupon do, neli kedamtang apor tame pangdakponlo. Nelitum kachinghon Honorable Doctor Tuliram Ronghang, CEM Karbi Anglong Autonomous Council, alangliphansi alui sarpo aman pen nelitum kachophapon dolo. Lason thaksi laso along guest of honor along sitame Honorable Amarsing Tisso, MP, Karbi Anglong lapen Dima Hasao apharman, alangliphan ta chophaponlo lapen kachinghon ilitum ladak local EM anparta ilitum kachinghon Surjya Rongphar, EM Karbi Anglong Autonomous Council, alangliphan sitame guest of honor along chophaponlo lapen kejutsi abang lahenlo, Kadom Terangpi, MAC Sarupathar, Karbi Anglong Autonomous Council MAC lo alangli sitame, alangliphan sitame kachophapon padoponlo. Laso along prekjam dak board chairman, lapen dak social organization, student organization, lapen kaprek kaprek rat asai klem abangphu bangphi atum aphan tame nelitum chophapon pado. Laso along nelitum pini kachesik chedang along lake lapu-anlo nelitum penap adap. Adap nelitum kechengsi abang ke nelitum ladak arong pen juntu la marathon race, kethom angdeng marathon race ka-organize pon ta do lake Sot Recho Youth Club penlo. Lason thaksi vangthupo Karbi Kurpho amilur kekai sitame padoponji. Lason thaksi dak pandal lapen main gate ka-inauguration adopo. Laso aphi dak rong rup angbong along pathu parong ro game and sport event adoji. Laso aphi abang ke nelitum rong isi chethan chemum lapen rong isi angbong kaprek kaprek asai along keklemdun pen kemandun lapen social workers pen kaprek kaprek laso asai keklembom atum aphan sitame dak rong isi angbong kacharcho ajai mek ta doji. Laso aphi abang ke mo pen neli pulo, ilitum alui kachophapon juntu public meeting lo, me tame neli pangdakponlo, si alanglitum si vangpo. Si ning kethe dolo, dak arat sitame alanglitum vangpo pusi ning kethe dolo. Piloma pulote ajak dingklui pen laso arong pining an ningkan 13 kechoklo, laso kechoklo nelitum ta mesen me-et pen katalonpon. Isi aning kacheparong pen lapen isi arong kachelang aphan nelitum ta ning kethe dolo. Lasi laso along abang ke kachophapon aluhi atum sitame kevangji aphansi alanglitum tame chesiklo, lapen dak arat atum tame chonghonglo. Lasi mo halaso amei sita mesen me-et pen kechonji aphan abang ke neli pini laso pherangke hoi pen Arnam along hirjume hangponlo. Lasi neli lam. Khatkhati Police Station along kedo raikom sakhi atum kedo kachrok tok ajoine pensi ongdung rakhi hormu lapen rakhi biha klembang atum siminep ingnang ponlonglo. Lapuson thakthak si kedamtang Matijong niphai 12 aningve sitame Khatkhati Police Station keparlopon Lahorijan Dudu Colony Tira Basti along sitame raikom sakhi atum pen kiri kekruk asai dengponlo. Pen kiri kekruk asai kedengbom apor ahut manager Hussain jacket apocket along pen sitame sabun ehom longponlo. Labangso sabun ahom along sitame rakhi hormu gram 12 an longponlo. Labangso rakhi hormu pen kachenangsek manager Hussain aphan sitame Khatkhati raikom sakhi atum pen chepedengponsi sai aron ateng pen klemponlo. Kedamtang Matijong niphai 12 arni kangsam porphai 4 apor malom Bokajan Soil Conservation IB asai hem along SPCF asong atum pen pherangke amei kangnipon. Sonsi labangso pherangke amei kangnipon along Laichen Engleng, Philip Teron, Dipen Sangma, Pijima, H Rengma, Dheeraj Diphuja atum chetongdun. Non kevangji niphai 15 arni ingdeng 10 Hills People Cultural Forums amahang kethek mesen pen talonpon along pen sitame rat atum kachetongdunji lapen hirjume kepidunji aphan alanglitum pen chinuripon. Lapen ingdeng 10 Hills People Cultural Forums amahang kethek arni ketalonponji along sitame Bokajan Sport Associations along si pamanpon pusi pachinipon. Lapen ingdeng 10 Hills People Cultural Forums amahang kethek arni lapen ingdeng 10 HPCF amahang kethek arni ketalonponji labangke Bokajan Sport Associations pathu aklam along pusi talonpon pusi pachiniponlo. Labangso HPCF amahang kethek arni ketalonpon along bang 300 mate bang 500 susi arat atum chetongdunji puta alanglitum pen pachinipon. Bokajan pen Rajivson Rongpi, Karbi Longri Abirta. সৌভাগ্য যে এবাৰ 10 Foundation Day of Hill People Cultural Forum-টো আমি বোকাজান এলে, আমি বোকাজান কনষ্টিটুৱেঞ্চিত BSA ground Bokajan আমি তাত আয়োজন কৰিবলৈ আমি ডিচিশ্যন লৈছোঁ। আৰু লগতে এই প্ৰগ্ৰামত আমি সকলোকে নিমন্ত্ৰণ জনাইছোঁ। আমাৰ HPCF পৰিয়াল বুলি ক'লে মানে আমাৰ 27টা জাতীয় জনগোষ্ঠী আছে। গোটেই কাৰ্বি আংলঙত থকা বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠী সকলোৱে আমাৰ লগতে যোগদান দিব। আমাৰ HPCF family বুলি ক'লে মানে কাৰ্বি, ডিমাচা, ৰেংমা নাগা, কুকি, তিৱা, গাৰো, বড়ো, খাচী, মান্দাই স্পিকিং, মাৰ, আহোম, আছামিজ, মেচ কছাৰী, ঠেঙাল কছাৰী, মিজো, চাকমা, চাকাচেপ, লগতে টি ট্ৰাইব, গোৰ্খা, আদিবাসী, মেইটেই, বেংগলী, ভোজপুৰী, মাৰোৱাৰী, শিখ সমাজ, উৰিয়া আৰু চান্থাল, 27টা জাতীয় জনগোষ্ঠী আছে। এই হৈছে আমাৰ হিল পিপুল কালচাৰেল ফৰাম। এই দিনাখন আমি পাতি আহিছোঁ 2015ৰ পৰা day of brotherhood, যে আমাৰ মাজত piece and unity লাগে বুলি পেলাই আমি ডে অফ ব্ৰাদাৰহুডটো আমি পালন কৰি আহিছোঁ। ঠিক তেনেধৰণে এইবাৰ আমাৰ প্ৰগ্ৰামটো আমাৰ honourable CEM sir doctor Tuliram ৰংহাং দেৱ, তেখেতে আমাৰ চিফ গেষ্ট হ'ব বুলি পেলাই তেখেতে আমাক কনচেণ্ট দিয়া হৈছে। আৰু ঠিক তেনেধৰণে আমি প্ৰিপেৰেশ্যন কৰি যাওঁতে প্ৰথমতে আমি 3000 এষ্টিমেট কৰিছিলোঁ গেডাৰিংটো, তাৰপিছতে আকৌ 5000 গেডাৰিং এষ্টিমেট হৈছে। এতিয়া আমি যোনটো নেকি ৰিভিউ মিটিং লৈছোঁ, reception committee review meeting, তাত জনা গৈছে যে 10,000 প্লাছ আমাৰ গেডাৰিং হ'ব। ইভেণ্টছ কেইটা আমি কৈ দিছোঁ, সেইদিনাখন কি কি হ'ব। ফ্লেগ হোষ্টিং আমি 9টাৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰি দিম। আমাৰ ডেলিগেটছসকলে বিভিন্ন দূৰ দূৰ জেগাৰ পৰা আহিব, তেখেতসকলে চব 9টা বাজি আহি পাব। 10টা বজাৰ লগে লগে আমাৰ unity and piece bike rally আমাৰ হ'ব আৰু সেই বাইক ৰেলীটোতে আমাক যোগদান দিব নিয়েৰলি এৰাউণ্ড 700 বাইকাৰ্ছ। আৰু লগতে আমাক এই কাৰ্যকাৰীখন দেখি পেলাই ইয়াত ওচৰে পাজৰে বোকাজান অঞ্চলৰ অটো ড্ৰাইভাৰ এছ'চিয়েশ্যনসকলে 400তকৈও ওপৰত অটো আমাৰ লগত যোগদান দিব বুলি কৈছে আমাৰ ৰেলীত। সেইটো কাৰণে আমি এইবোৰ বাট চাই আছোঁ। ঠিক তেনেধৰণে আকৌ আমাৰ ইভেণ্ট থাকিব যে আমাৰ ট্ৰেডিশ্যনেল শ্ব' এটা থাকিব। এইটো হ'ব কণ্টেষ্ট, কম্পিটিশ্যন থাকিব, mister and miss HPCF 2025। এইটো থাকিব আমাৰ মাজতে প্ৰত্যেকটো জাতি জনগোষ্ঠীৰ পৰা এজন আৰু এজনী আমাক লিষ্টখন দিয়া হৈছে, তাতে আমি ছিলেক্ট কৰা হ'ব এই কম্পিটিশ্যনত mister and miss HPCF 2025। আৰু লগতে লাষ্টত হ'ব আমাৰ এথনিক কিউজিন, আমাৰ জাতি জনগোষ্ঠীসকলৰ যোনটো নেকি আমাৰ খাদ্যবোৰ, স্পেচিয়েল খাদ্যবোৰ আছে, এইবোৰো আমি ডিছপ্লে কৰা হ'ব। ইউনিটি ডেন্স আমাৰ মাজতে থাকিব, because আমি দেখিছোঁ যে বিভিন্ন জাতিসকলৰ ডেন্স, বিভিন্ন ডিফাৰেণ্ট কালচাৰ্ছ, এইবোৰ ডেন্সবোৰ থাকে, ডিফাৰেণ্ট থাকে, কিন্তু আমি ইউনিটি ডেন্স কৰি পেলাই প্ৰত্যেকটো জাতি জনগোষ্ঠীৰ পৰা আমি দুজন দুজনীকৈ আমি গোটাই পেলাই আমি আমাৰ এই ইউনিটি ডেন্সখন আমি ডেন্সটো কৰা হ'ব। আৰু lastly but not the least, এই day of brotherhood আৰু লগতে হিল পিপুল কালচাৰেল ফৰাম হৈ পেলাই আমি আমাৰ CEM ছাৰক আমি ধন্যবাদ দিব বিচাৰিছোঁ সেইদিনাখন। কিয়নো বুলি ক'লে মানে আজি বহুত বছৰৰ পৰা লৈ পেলাই আমাৰ সংঘাত হৈ থাকিব পাৰে জাতি জনগোষ্ঠীৰ মাজতে, কিন্তু আজি আমাৰ CEM sir doctor Tuliram ৰংহাং ডাঙৰীয়া সকলোকে লৈ পেলাই, আখুলি লৈ পেলাই আমাক বিভিন্ন ডেভেলপমেণ্টেল প্ৰজেক্টছবোৰ দিছে। ৰিচেণ্টলি আমাৰ CEM interaction প্ৰগ্ৰামত বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীসকলক মাতি পেলাই, অৰ্গেনাইজেশ্যনসকলক মাতি পেলাই, পাৰ্টিকুলাৰলি এটা এটা ট্ৰাইবক কথা পাতি পেলাই বহুতৰ চলিউশ্যন দিবলৈ তেখেতে ৰেডি হৈছে আৰু ডিক্লেৰেশ্যন কৰা হৈছে। সেইটোৰ বাবে আমি তেখেতক এই দিনাখন পাৰ্টিকুলাৰলি আমাৰ CEM sir doctor Tuliram ৰংহাং ডাঙৰীয়া আৰু লগতে টিম কাৰ্বি আংলংসকলক ধন্যবাদ দিবলৈ আমি সেই দিনটো আমি আয়োজন কৰা হৈছে। ধন্যবাদ। Thank you. Pini abirta abangke la-an pensi kepangton pon-iklo. Domi thakmi, kardom.